пеш аз оғози дарси сулҳ дар ноҳияи Ваш бахшида ба рӯзи дониш бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва ноҳияи Ваш, омӯзгорону хонандагони муассиса интернати барои кӯдакони ятиму парастори ба номи Мирзо Сатторови ноҳия ҷавомат доир гардид. зимни баромади хеш масъулини ноҳия омӯзгорону хонандагонро ба соли хониши нав табрик намуданд. зикр бояд намуд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри таъмини зиндагии шоистаи мардум мунтазам чораҳои заруриро роҳандозӣ менамояд. пешвои муаззами миллат истиқлоли давлатиро арзишмандтарин дастоварди миллати фарҳангсолор ва кӯҳанбунёди тоҷик дар замони муосир шумурдаанд. дар ҳақиқат ҳам дастёб ба ин неъмати волотарин ки барои ҳар як халқу миллат азизу мӯътабар аст, як сарчашмаи бебаҳоест ки тамоми равандҳои дигари ҳаёти давлату миллатро муайян месозад. маҳз дар 33 соли истиқлолият таҳти сарварии хиратмандонаи пешвои муаззами миллат халқи тоҷик ба комёбиҳои назаррас ноил гардид ки дар таърихи халқи мо беназир аст. нисбати ятимону бепарасторон ҳукумати мамлакат бахусус пешвои муаззами миллат таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамоянд. дар соли хониши нав ба 285 нафар хоҳандагони муассиса интернат барои кӯдакони ятиму парастори ноҳияи Ваш аз номи президенти мамлакат сару либоси мактабӣ ва либоси зимистона тӯҳфа карда шуд ки аз ин иқдоми нек хоҳандагони ин манбаи илму маърифат рӯҳу илҳоми тоза гирифта ба пешвои муаззами миллат миннатдории хешро баён намуданд. ман Муҳиддинова Нигора, خواننده صنف 11 مؤسسه اینترنتی کودکان یتیم و بی‌پرستاری به نام میرزا ستاروی ناحیه بخش می باشم. اولا میانه‌داری خش را و اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان میرسانم که برای ما طالب علمان در اول سال تحصیلی 2023 و 2024 چنین لباس‌های مکتبی را به ما تحفه کردند. با برزن این همه غمخوری‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان وعده می‌دهیم که با بهای خوب و اعلی خوانده در آینده صاحب کسب گردیده بر وطن و ملت خود خدمت کنیم. ذکر باید نمود که در دوران صاحب استقلالی مملکت حکومت جمهوری تاجیکستان بر رشد ساحه معارف، بلند برداشتن صفت تعلیم و تربیت نسل نورس دقت مخصوص روانه می‌نماید. همه ساله در مملکت بیش از 200 مکتب نو به استفاده داده می‌شود. در زمان صاحب استقلالی مملکت دانشگاه و دانشکده‌های عالی بنیاد گردیده، شماره آنها به زیاده از 40 عدد رسیده است که امروز دانشجویان در این مؤسسه‌های عالی در اختصاص‌های گوناگون تحصیل علم نموده ایستاده‌اند. ضمن برآمد خویش پیشوای معظم ملت مردم کشور را به جشن 33 سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان تبریک نموده ابراز داشت که در جهان معاصر نقش صلح اهمیتی بزرگ دارد. پرزیدنت مملکت ضمن سخنرانی خویش قید نمود که به خاطر پایداری صلح و دستاوردهای دوران صاحب استقلالی ما باید نسل امروزه را در رویه افتخار از وطن و وطنداری خودشناسی ملی تربیت نماییم. رهبر دولت در برآمد خویش همگان را دعوت به آن نمود که به بلند برداشتن صفت تعلیم و تربیت و در آینده به رساندن نسل بر کمال ملت باید دقت مخصوص روانه سازیم. نسل آینده سازی ملت را با آموزش فن‌های دقیق، تکنولوژی معاصر از جمله آموزش کامپیوتر راهنمایی نماییم. از این رو آموزگاران و والدین را ضرور است که برای عملی نمودن دستور هدایت‌های پیشوای معظم ملت از تمام شرایط و امکانات‌های موجوده استفاده برند. در نوحه وش اویدی رشد ساحه معارف، فراهم آوردن شرایط‌های تعلیم و تدریس با آموزگاران و خوانندگان در دوران صاحب استقلالی مملکت یک قطار مؤسسه‌های تعلیمی از نوسازی و از سر نو بنیاد گردیدند. همه این دستاوردها در نوحه از آن دلالت می‌دهد که ساحه معارف سال از سال رشد یافته برای بلند برداشتن صفت تعلیم و تربیت و در آینده به رساندن جوانان بالیاقت که در پیشرفت جامعه امروزه نقش خود را می‌گذارند، آموزگاران حصه ارزنده خود را گذاشته ایستاده‌اند. خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی رقم 5623 و مؤسسه اینترنت برای کودکان یتیم پرستاری به نام میرزا ستاروی نوحیه به سال خوانش نو آمادگی همه‌جانبه دیده روز دانش و درس صلح را با استادان و آموزگاران توسط شبکه‌های تلویزیونی تماشا نموده از سخنرانی پیشوای معظم ملت
таъссуроти баланд бардоштаанд. масъулини ноҳияи ваш ва намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти халтон аз хобгоҳ ва синфхонаҳои таълимӣ ва аз вазъи шароити таълиму тадрис ба хонандагону омӯзгорон аз муассисаи интернат барои кӯдакони ятиму парастори ба номи Мирзо Сатторови ноҳия дидан намуда таъкид бар он доштанд ки дар чунин шароит бояд омӯзгорон хонандагонро ба омӯзиши забонҳо ва омӯзиши технологияи муосир ҷалб намуда дар оянда насли баркамоли миллат ва ихтисосмандонро тарбия намоянд. дар воқеъ дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот барои фароҳам овардани шароитҳои зарурӣ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус президенти мамлакат эътибори аввалиндараҷа медиҳанд ки ҳамаи ин дастовардҳо дар соҳаи маориф бахусус дар ноҳияи вахш аз соҳибистиқлолии кишварамон далолат медиҳад. Холмурудди Ниёзӣ, ғайруи Шоҳи Мардон, Намозали Эргаш барои барномаи ахбор аз ноҳияи вахш.